Cibi-cibi laba-laba lebih. Oke guys, oke. Hari ini kita main. Oke, hari ini Bijar lagi Ekskul ya guys ya. ekskul Di sekolah. di sekolah. Aduh. Kita main sama foto. Enak nggak nih? Oh. Bang, mati bang. Lu bikinin gua panik aja. Nih lihat nih peliharaan kita namanya Toto. Toro. Oh iya Toro. Toro Shimaru kalau nggak salah. Bukan Orcing. Toro Shimaru. Toro doang. Nih, biar lebih jelas. Kelihatan kan? Kalau mau lebih kelihatan lagi tuh, silahkan lihat tuh dalam mukanya. Ya tadi ininya guys. Tadi itu ininya tuh. Taruh Sumpah guys, ini kakinya lucu banget. Pengen di apa tuh? aku air guys. Oke guys, sekarang ini lagi hujan ya. Pantatku khusus sekali. Ekornya gemoy banget sih. Inilah letak HP Bijar yang dilempar dirinya sendiri guys di sini. Aduh, HP ku kena hujan. Tidak. HP ku masih bernapas kan. Oke guys.